TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hastane öncesi acil bakımda çok fazla kullanılan transport ventilatörleri. Bugün bir ambulansın içerisindeyiz ve aktif kullanılan transport ventilatörlerinin en fazla ambulansta bulunan tiplerinden birini konuşacağız. Weinmann marka Medumat Standart A modelini bu videomuzda detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Bu videoda sadece bu markayı anlatıyor olurken başka videolarda size başka markaların da özelliklerinden bahsediyor olacağız. Bugün çekeceğimiz videomuzun içeriği Weinmann Medumat üzerine kurgulu olacak. Bu yüzden 112 acillerde de özel ambulans firmalarında da çok sık tercih edilen bir model olduğu için bu marka, bu sebepten dolayı öncelikle bununla yayınımıza başlamak istedik. Bu video bu markaya özel bir videodur. Bunun dışında tabii aktif olan yine kullanılan başka markalar ve modeller de var. Onları da yine sizinle beraber konuşuyor olacağız. Peki transport ventilatörü nedir? Transport ventilatörü bir hasta yaralıyı bulunduğu noktadan bir sağlık kuruluşuna gidinceye kadar ona ventilasyon desteği sağlayan ya da solunumu tamamen durmuşsa bütün solunumunu kendisinin yönetebilme ihtimali yoksa, hasta için söylüyorum bunu, biz bunu transport ventilatörünün üzerinde bulunan ayarlar ile ventilatör cihazına bağlayarak transport ediyoruz. İşte transport ventilatörün mantığı buradan geliyor. Halk arasında da hastayı makineye bağlamışlar, tüp takmışlar. Bu aralar işte Covid'den dolayı çok yaygın entübe hasta oranımız, entübe edilen bugünkü hasta sayısı gibi kavramlarda artık oturmuş ve fazlaca karşımıza çıkmış durumda. Entübe bir hasta varsa da, ki burada bakın modelimiz entübe durumda şu an, onun üzerinde de yine eğitimimizi gerçekleştireceğiz. Solunum yeteneğini hasta kaybetmişse, kendi kendine nefes alıp veremiyorsa ve bu solunum yeteneği bir makine desteğiyle verilecekse, işte biz bu makinalara transport ventilatörü diyoruz. Transport ventilatörü hastane öncesi acil bakımda çalışan herkesin çok fazla kullanması gereken önemli bir cihaz. Tercih ediyor muyuz? Hayır, çok fazla tercih etmiyoruz. Çünkü cihazı ayarlamak, makineye güvenmek gibi sorunlar yerine bu aygıtı alıp bununla taşımayı tercih ediyoruz. Bunun adı Balloon Wife maske. İşte burada balon kısmı var. Sıktığınızda içinde bulunan havayı hastaya veriyor ve yine solunum yeteneği olmayan hastaya siz buradaki balonu verdiğiniz için, balonda bulunan havayı verdiğiniz için o hastayı soluttuğunuzu, yeterli soluttuğunuzu düşünüyorsunuz. Ama tabii ki burada hiperventile edebiliyorsunuz, aşırı fazla basabiliyorsunuz. Bu gibi detaylar ve ayrıntılar bizim karşımıza sorun olarak çıkabiliyor. Bu sebepten dolayı transport ventilatörü gerçekten bütün hastane öncesi acil bakım çalışanları tarafından kullanımı oldukça önemli olan bir cihaz, bir müdahale ekipmanı. Peki birazcık cihazımızı tanıyalım. Ambulansımızın içerisinde bir taşıma çantasıyla buraya, duvara monte olabilir ya da böyle taşıma çantası olmadan direkt bir case üzerinden yerleştirilmiş olabilir. Şurada bir tane aparatımız var. Buna bastığımızda cihaz şöyle çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir oksijen bağlantı bölümü var ki buradan bu oksijen bağlantı hortumuyla bir jack yardımıyla tüplere bağlanıyor. Burada bir hasta bağlantı hortumunun sabitleme noktası var. Hemen şurada bir batarya bölümümüz, yani şarj bölümümüz. Alt tarafta hava çekmesi için bir filtre bölümü, kendi içinden hava çekmesi gerekebilir, o yüzden bunu kullanıyor. Ve sabitlemek için de şöyle şurada hemen yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra da bunu sabitlemiş oluyoruz. Şurada bir balonumuz var. Bu balon, eğer hastanızı siz ambulansa aldıysanız önce bu balonda cihazın üzerinde bulunan bütün ayarları yapmalı, test etmeli. Evet, solutuyor demelisiniz. Yapay akciğer gibi düşünün bunu. Cihazım çalışıyor, herhangi bir alarm yok, herhangi bir sıkıntı yok dedikten sonra cihazı kullanmanız için
gerekli işlemleri yapmış oluyorsunuz. Bu hasta bağlantı hortumu disposable olabilir, reusable olabilir. Bu reusable steril edip kullanabiliyorsunuz. Şurada o hava çıkışı bölümü mevcut. Şuraya bir aparat takarak pip ayarı yapabiliyorsunuz. O pip ayarı buraya takıldığında üzerinde işte 5'ten 20'ye, 25'e hatta 30'a kadar olanları var. Ayarlanabiliyor. Şurada bir Experium, yani hasta nefes verdiğinde onun çıkışını ayarlayan bir hortumumuz. Burası da makineden, yani ventilatörden gelen havayı hastaya doğrudan çıkaran bir bölüm mevcut. İçeride filtresi var tabi. Bir de araya hastayla arasına bir bakteri filtresi diye tanımladığımız bir filtreyi takmanız gerekiyor. Ve o şekilde hastayı solutmanız gerektiğini belirtmiş olalım. Cihazımızı kullanmadan önce ambulansımızda bulunan oksijen tüpünü açmamız lazım. Oksijen tüplerimiz ambulansımızın içerisinde 5'er ya da 10'ar litrelik tüpler olarak bulunuyor. Ama ambulansın içinde ventilatörü kullanacaksanız bunu yapmanız lazım. Eğer hastanın yanına gitmeniz gerekirse o zaman şunu yapıyorsunuz. Cihazımızı buradan söküyoruz. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi söktüm. Buradan oksijen bağlantısının takıldığı yuvayı hemen söküp çıkarıyorum. Bakın çıkardım artık. Gördüğünüz gibi. Bunu hastanın yanına koyuyorum. Sedyemin üzerine koyuyorum ve hastanın yanına gidiyorum. Hastanın yanına gittiğimde işte arada bir bakteri filtresiyle bunu takıyorum entübasyon tüpümüzün konnektörüne ve transport ventilatörümün oksijen bağlantı jakını, portable oksijen tüpünü şurada bulunan jakına takıyorum. Taktıktan sonra ne yapmış oluyorsunuz? Transport ventilatörü, bakın hastanın bulunduğu kat, hastanın bulunduğu yer, hastanın bulunduğu ev, hastanın bulunduğu sokak, her neresiyse oradan bu hastayı rahatlıkla transport ventilatörüyle solutarak da ambulansın içine kadar alabiliyoruz arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Tabi burada tüpü çok iyi sabitlemelisiniz. Airway muhakkak takılı olmalı. Sargı bezi var ambulanslarımızda. Şu an profesyonel tüp sabitleyicilerimiz daha yok. Çok iyi sabitlemeniz ve her ne husus olursa olsun bu tüpün buradan çıkmıyor olması gerekiyor arkadaşlar. Bazen kafa şişirince tüpün sabitleneceğini düşünüyor arkadaşlar. Öyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Kaf bizim tüple trakeamızın arasındaki ölü boşluğu kapatmak için kullandığımız bir hava kaçağını önleyen aparat. Bunu böyle bilmemizde yarar var. Hazır sökmüşken bunu da anlatalım. Bakın bu oksijen bağlantı hortumu transport ventilatörünü ambulansın içine getirdiğinizde portable oksijen tüpünden söktükten sonra bu jakı getirip şuradaki oksijen bağlantı yuvasına takıyorsunuz. Takarken biraz bastırmanız lazım ve kontrol etmeniz lazım. Taktıktan sonra aslında işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Burada artık test balonunu takıp ventilatörü kontrol etmeniz gerekiyor. Acaba ventilatörümün ayarları bu hasta için uyumlu olacak mı diye testimizi yapmamız oldukça önemli. Cihazın üzerindeki tuşları birazcık konuşalım şimdi. Şöyle baktığımızda burada bir açma kapama tuşu var. Bakın yuvarlak ve içinde çizgi olan tuş açma kapama tuşu. Bunun hemen üst tarafında renkler var gördüğünüz gibi. İşte sarı renk var. Bir yavru ağzı pembemsi bir renk var. Bir de koyu turuncu kahverengiye yakın bir renk var. Bebekleri sarı temsil ediyor. Yavru ağzı pembemsi renk çocukları temsil ediyor. Üst tarafta bulunan turuncu koyu kahverengi olan da yetişkinleri temsil ediyor. Özellikle iki tane tuşun üzerinde bu ayarların bulunduğu yerleri de bu renklerle temsil edildiğini görebilirsiniz. Açma kapama tuşunun üst tarafında bir asist tuşu var. Buna değineceğim, detaylı da anlatacağım. Onun üzerinde Air Mix, No Air Mix diye bir tuşumuz var. No Air Mix'i aldığınızda bu transport ventilatörü size %100 oksijen desteği sağlayacak. Yani içine çektiği havayı şu hortum aracılığıyla oksijen tüpünden tamamen alacak ve ayarları yaptıktan sonra hasta bağlantı hortumuyla hastaya %100 oksijen olarak verecek. Şurada Air Mix'i alırsanız
Bu sefer bu hortum aracılığıyla %50 oksijen çekecek. Altta bulunan göstermiştim ventilatörü tanıtırken, hava girişi bölümü var. Hava çektiği bir kısım var. Filtre bölümü. Oradan da %50 ortam havasını alacak ve onu içeride birleştirerek yine hasta bağlantı hortumundan hastaya yönlendirecek. Air Mix hava karışımı buradan geliyor. No Air Mix yaparsanız %100 oksijen, Air Mix yaparsanız %50 hava, %50 oksijen karışımı sağlamış olacaksınız. Şurada alarmlarımız var. Stenozis bölümü var. Bu stenozis bölümü bir entübasyon tüpünün içerisinde hasta bağlantı hortumunda bir tıkanmayı bize gösteriyor. Disconnection bir bağlantı kopukluğu olduğunu, yani hasta bağlantı hortumuyla entübasyon tüpü arasında bir kopukluk olduğunu ya da hasta bağlantı hortumuyla ventilatör arasında bir kopukluk olduğunu ya da oksijen bağlantısında bir sorun olduğunu gösteriyor. Onun hemen altında bir uyarı bölümü var. 2.7 bar oksijenin altında uyarı veriyor. Bu oksijen tüpümüzün içerisinde kalan basıncın yetersiz olduğunu ve artık tüpün değişim vakti geldiğini ya da diğer oksijen tüpünün vanasını açman gerektiğini bize gösteriyor. Altta bataryanın azaldığını gösteren bir bölüm var. Alt kısımda da no assist, yani siz şu assist tuşuna basmamışsanız eğer bu sarı tuş yanarak no assist bölümünden bu ventilatörü kullandığınızı bize gösteriyor. Şurada alarmı kapatma tuşu var. Tabi alarm verdikten sonra bu alarm kapatma tuşuna basıp sorunu çözüp sonra tekrar basarak sorun çözüldü mü çözülmedi mi diye kontrol etmenizde yarar var arkadaşlar. Şurada 3 tane ana tuşumuz var. Bu 3 ana tuşun birincisi frekans bölümü. Bakın altta frek yazıyor. Hemen birazcık daha net yaklaştırırsak en alttan görebilirsiniz. Frek diye yazıyor. Frekans anlamına geliyor. Bu hastaya vereceğimiz solunum sayısını bize gösteriyor arkadaşlar. Yani biz dakikada bu hastanın solunumunun kaç olmasını istiyorsak onu ayarlıyoruz. Yetişkin hastalarda hasta entübe ise dakikada 10 kere solutmayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Bunu onun üzerine çıkarmak bizim için uygun değil. Çünkü hiperventilasyondan kaçınmamız gerekiyor. Onun üzerindeki ventilasyonlar göğsümüzün içerisinde bulunan basınç kısmında ister istemez sıkıntılar yarattığı için soruna dönüşebiliyor. Kafa içi basıncını özellikle düşürebiliyor. Bu sebepten dolayı ventilasyon hızımız, yani frekansımız dakikada 10 olacak yetişkin bir hastada. Özel durumlarda artırabiliyoruz. Yani 12 ile 20 arasında da çıkabiliyoruz. Ama genel olarak 10'da olacak. Hastamız çocuksa bu aralığımız daha çok işte 10 ile yine 20 arasına çıkabiliyor. Bazen işte bebek çocuk arasında bir çağdaysa işte 25'lere kadar çıkabiliyoruz. Pediatrik ise 30 ile 60 arasında bir rakam seçebiliyoruz ya da yeni doğansa bu sarı kısımlardan seçenek yapabiliyoruz. Hemen üst tarafa çıktığımızda bir minute volüm bölümü göreceksiniz. Minute volüm adı üzerinde minute volüm, yani dakikada hastanın akciğerine girecek hava miktarını soruyor bize. Bu minute volümü ayarlamadan önce tidal volümü bulmamız lazım. Tidal volüm şöyle: dakikada hastanın akciğerine giren hava miktarı minüt olarak tanımladık ama bir solunumda girecek hava miktarına biz tidal volüm diyoruz. Yetişkin bir insan bir dakikada kaç kere nefes alıyorsa o frekans sayısı olarak tanımlanıyor ama her bir nefesinde akciğerine giren hava miktarı ise tidal volüm olarak açıklanıyor. Şöyle düşünün, ben bir tane nefes aldım şimdi ve akciğerime havayı yolladım. Bu akciğerime giren hava miktarı bir solunumdaki tidal volüm oluyor. Tidal volüm kişinin kilosuyla doğru orantılı. Kilosu çarpı 6-10 mililitre bizim tidal volümümüz oluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı biz ventilatörümüzü ayarlarken tidal volümümüzü şöyle ayarlıyoruz. O hastanın kilosu çarpı 6-10 mililitrenin 10 rakamını kullanıyoruz. Ben 90 kiloyum. 90 çarpı 10 900 mililitre benim bir tane solunumumla akciğerime yolladığım hava miktarı. Şimdi benim dakikadakini soruyor, minute volümümü soruyor. Bunu nasıl bulacağım? Bir solunumum 900 mililitre ise burada ben frekans olarak kaça ayarladım? 10'u ayarladım.
900 mililitreyi 10 ile çarpacağım. Bu da 9000 mililitre, yani 9 litre yapar. Geleceğim buradan 9 litreye ayarlayacağım. Eğer hasta 80 kiloysa 8'e ayarlayacağım. 70 kiloysa 7'ye ayarlayacağım. 60 kiloysa 6'ya ayarlayacağım. 50 kiloysa da 5'e ayarlayacağım arkadaşlar. Minute volüm için aklınızda böyle bir pratik bilgi bulunabilir. İşte 100 kiloysa 10'a ayarlayacağım. 110 kiloysa 11'e ayarlayacağım. Çünkü rakamımız sabit. Kaçla çarpıyoruz? 10 mililitre ile kiloyu çarpıyoruz. 90 kiloysa 10 ile çarptım. 900 mililitre çıktı. Frekansım da sabit. Dedim ki yetişkinlerde ben 10 ile hep solutacağım hastayı. O zaman 10 olduğuna göre 900 mililitre çarpı 10 9 litre yapar. 100 kilo olursa 10 litre yapar. 50 kilo olursa da 5 litre yapar arkadaşlar. Buradaki minute volümümüzü de bu şekilde ayarlıyoruz. Şurada bir ayarımız daha var. Pmax ayarı. Bu Pmax şunu temsil ediyor. Biz hasta bağlantı kablosundan entübasyon tüpüne havayı yollarken ne kadarlık bir bar basıncıyla yollayalım ki milibar olarak bunu gösteriyor bize ve ayarını yapıyor burada. Buradaki yaklaşımımız şu arkadaşlar. Daha çok çocuklarda 20 milibarı tercih ederken yetişkinlerde bu rakam işte minyon yetişkinlerle iri yetişkinleri tanımlayabiliriz. 55 iri yetişkinler obez yetişkinler için seçilecek bir tercih olabilir. Bakın 55 seçeneği burada gördüğünüz gibi. 30-35 aralığı da minyon yetişkinleri, yine 50 kiloluk bir erkek ya da kadını ayarlayabileceğiniz rakamdır 30-35. Hastanın yapısına göre, fiziki durumuna göre buradaki aralığı yukarı doğru artırabilirsiniz. Pmax ayarımızda, yani basıncın maksimumda verilebileceği noktayı temsil eden önemli noktalardan biri arkadaşlar. Bu sebepten dolayı buradaki ayarlarımızı yaptıktan sonra test balonumuzu ayarlayacağız hemen. Test balonumuzu taktıktan sonra ventilatörümüzü açacağız. Açtığımızda burada görmüş olduğunuz balonun şişmesini bekliyoruz. Bakın uyarı verdi. 2.7 barın altında diyor tüpün. Tamam, bunu ben zaten biliyorum. Sorun yok. Alarmımı kapattım. Tüpümün değişmesi gerektiğini biliyorum. Bakın gayet yeterli bir şekilde solunum sayımı 10 yaptım. Hasta benim 900 yaptım. Gördüğünüz gibi solutuyor. Harika. Tamam, o zaman bunu söküyorum. Test balonumu soluttuğuna göre araya bir bakteri filtresi takarak bunu hastanın bulunduğu entübasyon tüpünün konnektörüne takıyorum. Bakın taktım ve entübasyon tüpünün aracılığıyla hastanın göğsünü kaldırıyor mu? Evet, bakın kaldırıyor. Gayet iyi ve yeterli bir şekilde. Yine uyarı verdi bana. Diyor ki 2.7 barın altında. Tamam, bunu biliyorum. Gördüğünüz gibi sabit bir şekilde bunu sağlayıp hastanın akciğer seslerini dinleyip alt bazeller de dahil olmak üzere eğer yeterli bir havalanma varsa bu işlemi başarılı bir şekilde sağlamışsınızdır ve hastayı güvenli bir şekilde istediğiniz mesafeye kadar transport etme imkanı veriyor. Bak, spontan solunumu olmayan, hiç nefes alamayan hastaların bütün ayarlarını cihaz üzerinden yaptıktan sonra ventilatör ile solunum desteğimi doğrudan sağlayarak veriyorum. Transport ventilatörü şu an bu hastayı solutuyor. Sağlıklı yaşamında aldığı kadar havayı hastanın akciğerine yollayarak onun işte ventilatör cihazına, solunum cihazına bağlı olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi bunu sağladım. Ne olur ne olmaz diye, olur da bir sorunla karşı karşıya kalırım diye balon wife maskem de yanımda oluyor. Tabii oksijen bağlantısıyla beraber olmak zorunda. Ama bu hasta eğer kendisi nefes alan bir hastaysa, spontan solunumu olan bir hastaysa o zaman entübasyon tüpüne gerek yok. Onu entübe etmeye de gerek yok. Buraya bir maske takarak o maskeyle hastaya solunum desteği sağlayabiliriz. O zaman ventilatörümüzün üzerinde bir mod var bakın. Burada assist mod diye tanımlanıyor bu mod. Bu assist moduna bastığımızda ışığı yandıktan sonra hastanın assist moda geçmesini bekliyoruz. Ne demek assist mod? Hasta kendisi nefes alırken burada bulunan şu assist mod onun var olan solunum desteğine katkı sağlayarak hastanın yeterli nefes almasını ve o az kalan miktarı, örnek veriyorum, hasta rahatsız olduğu için normalde 600 mililitre alması gerekirken 200 mililitre nefes alıyor. Biz assist modda ayarlarımızı yaptık
ve hastaya maskeyi yüzüne yerleştirerek bir ayar organizasyonu yaptık diyelim. Şöyle düşünün. Şimdi entübe olmadığını düşünün. Yerleştirdim bakın bunu. Hasta nefes alırken makina o kalan miktarı çekip o hastaya solunum desteği sağlayarak yeterli yaklaşımı sağlıyor. Bir de sizin elinizde şurada PIP aparatı varsa o PIP aparatını da ayarlayarak hastaya yeterli basınçta, yeterli volümde gerekli desteği sağlayabilirsiniz. Yani transport ventilatörleri sadece solunum durmuş olan hastalarda kullanılmıyor. Solunumu yetersiz olan hastalarda da asist modu ile rahatlıkla kullanılabilen önemli ve özel cihazlar. Bu sebepten dolayı transport ventilatörlerini her zaman kullanmamızda yarar var. Arkadaşlar bunu belirtmiş olayım. Oldukça da önemli bir nokta. Transport ventilatörünün ayarları tamamen yapıldıktan sonra ortaya çıkan bütün sorunları tek tek düzeltmeniz lazım. İşte şu an mesela düzenli olarak 2.7 barın altında oksijen tüpü olduğunun uyarısını veriyor. Disconnection verirse onu gidermeniz lazım. Stenozis verirse onu gidermeniz lazım. İşte pil düşük uyarısı verirse şarja takmanız lazım. Ve benzeri gibi organizasyonları yapmakta yarar var. Ben şimdi asist modunu kapattım. Cihaz artık kendisi bunun üzerinden gerekli olan basınçla hastayı solutuyor ve bu formatta gerekli desteği sağlıyor. Hastane öncesi acil bakımda çalışan herkesin, özellikle paramediklerin hasta transportu sırasında transport ventilatörlerini efektif bir şekilde kullanmaları oldukça önemlidir. Transport ventilatörünü iyi ve yeterli kullanırsanız ambulansınızda bulunan bütün hastalar belli bir yerden başka bir yere transport edilirken çok güvenli bir şekilde transport edilirler. Özellikle hastalarımız hastaneler arasında nakil süreci içerisindelerse, yani bir hastanenin yoğun bakımında ventilatör cihazına bağlıyken siz o hastayı transport ventilatörüyle oradan alıp hiçbir şekilde onun solunum mekanizmasını zarara uğratmadan maksimum yararı tıpkı yoğun bakım şartlarında gözeterek başka bir hastaneye yine güvenli bir şekilde transport edebilirsiniz. Bu sebepten bütün paramediklere buradan sesleniyorum. Diğer bütün hastane öncesi acil bakımda çalışan sağlık personellerine sesleniyorum. Elinizde transport ventilatörü varsa, aktif ve çalışabilir durumdaysa bütün hastalarda bu transport ventilatörünü kullanabilirsiniz. Eğer yetersiz solunumu varsa ve sizin onun solunumuna katkıda bulunmanız gerekiyorsa böyle durumlarda yine transport ventilatörünün asist özelliğini ya da SIBAP özelliğini kullanarak o hastalara maksimum destek sağlayabilirsiniz. Bu ventilatörde SIBAP özelliği yok. Asist mod özelliği var ama bundan sonraki yayınlarımızda anlatacağımız diğer ventilatörde SIBAP özelliğinin olduğunu göreceksiniz. SIBAP özelliği üzerinden de yine konuşuyor olacağız. Bu videoyu izlediğiniz için, Paramedik TV'yi takip ettiğiniz için ve Paramedik TV'de kaldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.